Merhaba değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden olacak. Yaz dizisinin başarılı partnerleri özel hayat aşk yaşıyor. Sevgili çiftlerden güzel görüntüleri, mutlu paylaşımları. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.